Asa jalo hami parbue pir, parbue na marlundu, parbue siribut-ribut, parbue sakti. Asa sakti madingin, sakti matogu. Marhite tangiang ni raja ni hulahula, dison ma panjaloan nami, baen damang ma musik na umpantusi asa hujalo hami haroro ni raja i. Parbue na marlundu di angka damang, tulang nantulang saluhutna. Suang songon i parbue ni tanganmu, panumpahionmuna tu hami muda na suhuton. Di angka aleale pariban, dongan sahuta, dongan saulaon, bere, ibebere nami, mauliate godang ma hupasahat hami tu hamuna. Tulang, di parbue na marlundu na pinasahatmuna i, marlundu ma tutu angka pansamotan, angka parsaulian tu ginjangan ni ari. Asa parbue santi, parbue siribur-ribur ma i. Anggiat madungku parsaulian hami non i, santi madingin, santi matogu, pomparan ni angka na tua-tua on, jala matangkang manjuara tu ginjangan ni ari. Di angka pansamotan na pinasahat ni angka damang dainang na mangkaholongi hami, na manumpahi ulaon on, asa dohonon nami ma, bona ni aek puli dolok ni Sitapongan, tangiang nami tu Debata, sai tubu ma di hamu angka na uli, tamba nang angka pansamotan. Asa dohonon nami ma, di bagasan tingki on, mauliate di roha nami, ia sahat hujalo hami angka parsaulian i, na pinasahatmuna i, sahat solu sahat tu bontean, bontean ni Tigaras. Sahat ma hami manjalo i di panggabean parhorasan, suang songon i nang damang dainang, leleng hita mangolu, sahat tu panggabean, luhut ma hita jumolo parhorasan. Songon i ma. Nunga loja Ho Tuhan di siulubalang ari, naeng tumibu ahu pajumpang rap dohot Ho di surgo i. Nunga bot mata ni ari, lam jonok nang ajalhi. Nunga loja Ho Tuhan, rade ma bani ingananki. Nang pe naung hudai. I ma tubu ni namboru ni tulang on, marga Situmorang. Sahali nai, tubu ni namboru ni tulang on, marga Situmorang, sian Pagurawan. Torop do hami pinomparna, pitu baoa, tolu boru. Alai songon i ma partingkianna di hamu sude tulang nami dohot nantulang naposo, saluhutna hamu patahe. Molo tung pe hurang tangkas ditanda hamu hami, anggo partarutung tangkas hian do mananda hami, ya. Hugoari ma jo tulang si, pomparan ni tulang si Linda. Hugoari ma jo, ala memang tangkas do ditanda hami. Memang molo di tu tulang si Parsiborongborong, molo tulang on tangkas do hutanda. Ya. Bulan piga hea hami markoor lomba, pajumpang do hami dohot tulang on. Na hurang hita. Jadi songon i ma. Mamompar do anggo tubu ni namboruna i. Alai ala ni partingkian dohot dao ni angka huta, songon i ma tung hami pe na ro, las ma roha ni hamuna tulang nami saluhutna. Uli pasupasumuna tu hami. Molo tung pe songon on parjongjong nami, holan hujalang hami hamuna tulang, tulang. Tung las ma rohamuna di haroro nami. Jadi songon i ma, huhilala hata sian hami, molo naeng tambahonmuna, tambahonmuna. Molo Oh Jerusalem, na pomparan ni boru Simbolon i mananda ho tulang sian barat, sian timur sahat tu barat. Jadi songon i ma, tulang, ma di hamu. Hami jongjong sian utusan ni Ibu Sapika Simamora. Kebetulan ibu itu adong tugas di luar. Naeng ro hian do nian eda, alai nang ibu. Jadi dison hami na dohot hami berduka cita di pamonding ni damang na tahaholongi on. Tangiang nami tu Tuhanta, sai anggiat ma damang on dijalo Tuhanta di surgo hasonangan i di tangga siamunna. Nang di hamu sude angka pomparanna, sai lam ditambai Tuhan ma hahipason dohot angka pasupasuna na denggan i dope. Asi ganjang umur ma hamu tutu saluhutna angka pomparan ni damang on. Jadi tung songon on pe inang parjongjong nami na dohot do Ibu Satika Simamora dan keluarga dohot hita saluhutna, tarbuk ni roha di parmonding ni natuatuanta on. Jadi songon i ma jo inang hata sian hami utusan ni ibu. Jadi adong do dison saotik dititip ibu tanda turut berduka cita, songon gati ni luhut manetek da inang da, songon dia pe margudangna, godang ma pinasuna di hamu keluarga saluhutna. Boti ma. Jadi, mewakili Ibu Satika Simamora. Jadi, tong do ibu na mula ni roha na boru, ndang boi ibu rap dohot hita sadari on, alani adong ulaonna. Jadi na boru, songon gati ni luhut manetek na sahat di Ibu Satika, ima sipasahaton nami tu na boru. Pomparan ni Ompu Damaya Silalahi. Usak ma hita, asa tabaen acaranta. Di halak inang dison, Inang boru Manurung, Ompu Zefania boru. Ro do hami dison nuaeng pomparan ni ompunta Ompu Damaya Silalahi. Bereng ma torop ni pomparan ni Ompu Damaya, termasuk ma damang on pomparan ni Ompu Damaya, jala songon patuduhon na dohot do hami marhabot ni roha di parborhat ni amang na tahaholongi on. Jadi di hamu pomparanna, tarlumobi di laenami dison, si Sahat, ate Sahat, Lae Sahat, huboan ma jo hamu lae. Di parmonding ni damang na tahaholongi on, arop rohanami, jala mangihil hami tu Tuhanta i, asa hatop hamu dapotan rongkap tu joloan on. Jadi songon i do di halak laenami dison ate, na marboru Manurung. Bapak Marsya, where are you come from? Afrika Selatan. Oh, pas misi ni HKBP tu Afrika Selatan nuaeng, mauliate ma. Sai anggiat ma misi ni HKBP mangirim angka misionaris berhasil di sana. Jadi, damang nuaeng gabe marga Silalahi kan? Nah, jadi molo di Afrika marga aha do tahe? Manang aha ma ate? Jadi, i do. Hamu nuaeng laengku. Ya, bahasa Indonesia, kamu sekarang ada di dalam klan dari Silalahi. Membuat apa ini, marga ini nggak sembarangan ini. Nah, jadi kami dari borumu, nah, ibotomu, para udanya atau abangnya di sini, laenya, mengharapkan, marilah kita pupuk persaudaraan kita. Kalau selama ini kami belum kenal, dan baru kemarin kami kenal, Nah, untuk selanjutnya marilah kita berkomunikasi untuk mengingat ompunta na jolo i dalihan na tolu. Tiga tungku senina katanya kalau bahasa Padang. Somba marhulahula, manat mardongan tubu, elek marboru. Jadi hami elek borumuna ma. Nah, kami boru yang harus kita saling menghargai, membujuk boru itu supaya mau dan somba marhulahula. Jadi singkatnya kami ini adalah punguan atau kumpulan daripada klan Ompu Damaya. Satu nenek kita, karena kamu sudah masuk ke Silalahi. Jadi kami harapkan ke mana pun berada nanti, ya, bendera Silalahi itu harus tetap dikibarkan. Nah, itulah. Na denggan parsarimatuaon ni amang on. Lumobi ma tu hamuna horong ni hulahula nami. Pangalapan pasupasu hamu raja nami. Alani anggo pasupasu nunga godang dijalo hamuna sian hulahula i dohot tulangta nangkin tamba. Tangiang do hulelek nami nama tu Amanta Martua Debata, asa dilehon di hamu, di hita, roha na ungkap laho paborhathon amang on tu inganan parsatongkinan i. Jadi hami pe sian anakhonmuna, molo tung i pe nga aek simanjujungta, Debata Jahowa do sipandingkat simanjujung dohot siapusi iluilu ni halak na tumatangis. Alani di partuat ni amanta on, halak amang on, ingkon adong ma di hita roha na ungkap, roha ikhlas. Asa sonang ibana di paradian parsatongkinan i. Jadi di hamuna angka pariban niba ate, marsada ni roha hamu. Nang pe dongan boru, boi do mambahen songon anak. Jadi do anggo lelengku do pangidoanku tu hamuna. Nang di halak inang dison, toho do iba marga Manurung. Pangalapan hulahula marga i do, alai anggo ahu do inang, nunga ianakkonmuna di ulaonta ulaon sadari on. Tangiang do hulelek nami ma hupasahat hami tu Amanta Martua Debata. Asa Debata Jahowa na padingkat simanjujung ni halak inang dohot mangapusi iluilu ni inang molo tung pe sipata tumatangis. Alani i nang tu hamuna angka saluhut na marhahamaranggi, nunga barani hami anakhonmuna mandokkon, asa tampulak ni Sibaganding ma i dohot pangiringan, horas jala gabe nama hamu hulahula nami na marhahamaranggi. Ai nunga tangkas sude hami hamu masipairing-iringan. Asa sasak ni solu. Datang ke rumah, saya telepon dulu. Sehatnya Bapak? Sehat. Jemputlah aku di bikin Katamso. Kujemput. Jadi apa lagi mau kita bikin? Beli roti kita ya, ke Bapak. Udah. Selamat jalan udah. Gak ada lagi calon Bapak ya. Tega kau udah mau tinggalkan Bapak. Memang umur panjang ya, umur muda. Cukup dikasih Tuhan pengampunan, umur panjang, kasih sayang Tuhan selalu samamu. Tapi tepat kali kau meninggalkan Bapak itu. Ya udah, selamat jalan udah ya. Jadi untuk anak muda, kami anakmu, ya, kami juga menginginkan supaya anak-anak atau adik kita ini bantulah mama ya. Inanguda, ro sude pinompar ni Ompu Damaya. Jadi asa pinatorang jo tu angka anggi niba, angka ibotongku, angka laengku. Tu angka laengku, anggingku si Sahat, da. Hita pomparan Ompu Damaya. Jadi godang do hita, torop do hita, godang do na so ro. Alai tung pe misalna songon on hami haroroan nami, di na porhat gabe tong, sai anggiat ma marpaboati ma roham da. Jadi hita sada do hita. Tu angka itongku pe da, itong Katrin dohot sude angka laengku, ringgas-ringgas do hubereng, dohot angka na burju do laengkon itongkon sude. Jadi tung pe misalna songon on haroro nami, antar parpudi ndang dohot nangkin acara keluarga, ketinggalan misalna, marbabaenon ma da. Jadi tu inangudangku ma, inanguda, nga mansai loja ho merawat bapa nami on, Ompu Pangi Doli. Jadi tangkas do diboto ho, angka hami angka gellengmon pe godang do di Medan. Jala dibaen ho do songon holong ni roham tu bapamuda nami on, dibaen ho do tu rumah sakit denggan do. Jala sude do marpanungkun antar sai songon dia do. Ai goarna pe 77, bahasa ni tua nami 77 taon ma bonusna. Jadi unang pala manarita ho inanguda da, las ma roham. Tung pe ngandung nami tu amanguda on, baen jo na hombar tusi. Baen jo da. Molo hami tulangmuna tulang Tamba, tangkas husaksihon hami di parnangkok ni mata ni ari sahat ulaonta di ari tingki on. Tung mansai balga do basabasa ni Jahowa di hita. Mardalan do ulaon sarimatua ni laenami Ompu Zefania on di bagasan dame, di bagasan las ni roha. Las memang i do ujud ni tangiangta tu Amanta na martua Debata. Di hamuna raja ni amangborunami, Raja Silalahi, di naung singkop saluhutna ulaon sarimatua i. Jala dung singkop saluhutna. Songon on tabaen, tajalo dohot marhite tatiop ulosta. Di naung singkop saluhutna adat sarimatua mardalan di bagasan dame dohot las ni roha. sian tulangmuna, hulahulamuna, bona tulang, bona ni ari, tulang na robot dohot tulang mangihut, saluhutna ma angka na marholong ni roha. Tangiangnami dohot pangidoannami tu Amanta na martua Debata, anggiat ma i antong hape tu simanjujungmuna, tuak ma i nang tu abaramuna, laos abing ma i tu abinganmuna. Di pudian ni laenami Ompu Jepaya Doli on, marhite tangiang ni angka hulahulamuna tulangmuna, jumpang ma na jinalahan, dapot ma antong angka na niluluan, sirongkap ni tondi ni berenami, anggiat tibu dipatudu Tuhan. Amangboru. Gabe tulang. Tu bona pasogit do suantononta laenami on. Mangido maaf ma amangboru molo hami tulangmuna parmedan. Alus rohanami ate ito tulangmuna parsipolon ma. Gabe tulang. Na manomunomu laenami on marsogot partangkok ni mataniari. Antong asa jumpang songon hata ni natuatua. Asa tingko ma inggiringgir, bulungna i ratarata. Pininta ni ulaon sarimatua ni laenami di bagasan sadari on, pasauthon ma antong Amanta na martua Debata. Ima tutu. Asa eme ni sitambatua ma parlinggoman ni dengke na mokmok. Debata do antong silehon tua. Luhutna ma hamuna pomparan ni laenami on, keluarga besar Silalahi, diparorot Tuhanta. Ima tutu. Asa dohononnami ma mangarimpuni amangboru Silalahi. Asa harbangan ma dalan tu huta, balatuk ma antong dalan tu jabu. Hata pasu hata gabe naung ojak dipasahat tulang hulahula, saluhutna ma na marholong ni roha tu hamuna raja ni amangborunami. Asa ojak ma antong ampu hamu martonga ni jabu. Sidung boti ma hami amangboru Silalahi, mardongan mauliate, Amanta Debata ma manggohi pasupasuna. Mauliate. Pasahat hami ma tu hamuna amangborunami. Dos ma rohanta, sada ma hita ate tingki on. Parjolo pinuji pinasangap ma Tuhan i di ulaonta di na tinumpahanna. Marhite angka tangiang dohot pasupasumuna angka raja ni hulahulanami. Molo tung sada pe hami angka tulang na manjalo pangampuon sian hamuna, sada do hami manjalo pasupasu i. Gabe amangboru, gabe. Dapotan parsaulian. Na parjolo sahali, mauliate ma di angka parbue na marlundu na pinasahat ni angka datulang, asa marlundu ma tutu panggabean parhorasan, asa ia tu dolok hami dapotan jampalan na lomak, tu toruan hami dapotan mual na tio, marhite pasupasu ni angka datulang, asa pir pongki bahulbahul pansalongan. Huparsaulihon hami ma angka parbue pir i tulang. Ia pir pongki bahulbahul pansalongan, pir tondinami, marhite tangiang dohot pasupasumuna, lujuluju ma di hami angka pansamotan. Dipasahat datulang dohot angka ulos na ganjang, ulos sitorop rambu, parhitean ni pasupasumi angka tulang dohot nantulang. Asa dipasupasu Tuhan ma hami lumobi pomparan ni dahahang on, ganjang ma barita gabe, ganjang barita horas, horas hami angka ianakhonmu, saluhutna na pinupusmu dison. Marhite pasupasu ni Tuhan, marhite tangiang ni datulang, horas ma hamu angka raja ni hulahulanami saluhutna. Ima tutu amangboru. Laos saluhutna dipasahat tulang, dipampuon tulang saluhutna hata gabe, hata pasu i. Huhatindangkon hami ma angka tulang dohot di hamu amanta raja inanta soripada. Sian las ni rohanami, marhite ulaonta di bagasan sadari on, diparhatopot rohanami. Nunga ris songon na manabu, jojor songon na manuani, hata gabe hata pasu pinasahat ni angka raja, lumobi naung pinapampuhon ni datulang tu hami angka gellengmu. Sai hujalo hami ma i antong angka pasupasu na pinasahat ni datulang i. Antong huampu hami ma angka tulang, hata gabe na pinasahatmuna i. Asa aek marjullakjullak, marjullakjullak sian batu, aekna i binahen ma i tu bagasan tabutabu. Hata gabe hata pasu, hata tangiang, naung pinasahat ni angka datulang amanta raja inanta soripada saluhutna na mangkaholongi hami. Sai manjangkon ma daging nang tondinami, asa gomgomonnami ma i hot martonga ni jabu. Ima tutu amangboru. Asa turtuturtu ninna duhur, tiotio ninna lote. Naung ojak hata pasupasu, panggabean parhorasan, di pudian ni dahahang on, jaloonnami ma i, sai anggiat ma antong unang muba, unang mose. Ima tutu. Asa horbo sitingko tanduk ma i horbo sisapang na ualu, parbutuha mangalilit, parmata mangalualu. Di balian do i marjampal, di huta do marngalungalu. Saluhut hata gabe hata pasu, na pinasahat ni amanta raja, inanta soripada, dijangkon badan ma inang tondi, hot ma igomgom nami, hot martonga ni jabu. Songon i ma mardongan mauliate, horas ma hita tulang, botima. Horas ma amangboru. Gabe ma tutu. Jadi, boi ma kita kembali ke tempat. Nunga singkop be jala singkopan ma marhite ulaon na mardondon tua. Tung tangkas ma baen damang, asa tung hujalo hami angka tua sian Debata, marhite pasupasu ni Debata, baen damang ma di hami gondang dondon tua i. Cepat, cepat, cepat. Tiga kali. Cepat. Cepat berjalan, cepat berjalan. Cepat, cepat. Jalan, jalan terus. Bagus, bagus. Cepat, cepat. Minggir cepat. Percepat. Percepat jalan. Percepat jalan. Percepat jalan. Satu kali lagi. Cepat. Keluar ma i, jadi topi nai nga boi buka da. Oke.